Dagos ng napasakamot kan otoridad, ang pigko-konsiderar na rank 10 municipal most wanted sa Banwaan kan Monreal Masbate, makalihis na madakop sa pigkasar na manhunt operation sa Maglambong Monreal Masbate alas 9:30 nin aga kan nakaaging Sabado, Mayo 18. Binisto ang suspect na si alias Katinay, 27 anyos, as ang residente kan nasambit na Banwaan, na miyembro man subuot kan Communist Terrorist Group, guerrilla fighter, non-PSR listed sa irarom kan grupo ni Eliseo Cabarles o Kiko kan Platoon 1, KLG North, SRC4. Marami kasing involved na kasong kinasangkutan. Mga kasama siya sa ESAD na galing sa court, mga case na galing sa RTC. Dinakop ang sospek sa kusog kan warrant of arrest na pigpaluwas ni Honorable Arturo Clemente Berevel, ang presiding judge kan RTC Branch 50 sa San Jacinto Masbate kan Setyembre 9, 2021 para sa kasong attempted murder na may rekomendadong piyansa na 120,000 pesos. Naging matrayong puman ang operasyon, huli kan pinagsararong puwersa kan Monreal Municipal Police Station asin kan Masbate 1st Provincial Mobile Force Company. May alam o lalo na mga kamag-anak pa na nandiyan sa mga grupo natin diyang mga makakaliwa. O kahit hindi mga kaliwa, yung mga may mga standing warrant of arrest o mga mga kaso pang kinaharap na nagtatago. Ay sana makipagtulungan tayo sa ating kapulisan para matapos na at nang may balik natin ang dating katiwasayan ng bayan ng Monreal. Sa presente, nasa kustodiya na kan Monreal MPS ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.